Kedamtang Matijong niphai 17 arni Chinthong constituency keparlo Langtuk apam pathu aklam along abarim Karbi Anglong Autonomous Council EM Karlitang Sarsing Bung Rongchekimo amen pen phongni aphong football tournament angdung kiti kepathupon. Bangso amei Malong Kisir Sport Club atum pen chepatirpiponsi Langtuk pathu aklam along phongni aphong abarim Karbi Anglong Autonomous Council EM Karlitang Sarsing Bung Rongchekimo amen pen ingdeng hini football tournament angdung kiti kepathupon. Bangso angdung kiti kepathupon along Vothatlangso FC pen Langpi FC angbongsi pathuponlo. Mei along alohi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, EM Prodip Rongpi, Agriculture Chairman Augustine Kramsa, rat asai klembang Lipson Bey, Purnima Engtipi atum pen chenglok, BJP asong klembangphu bangphi atum chetongdunsi ardi pidun. Bangso angdung kiti kepathupon along Vothatlangso FC atum kethek muchot pen goal 1 pen Langpi FC aphan thapponsi Vothatlangso FC atum mesen pen kehai anong-e tangka lapen trophy Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen pajirponlo. Thank you. Thank you so much, sir. Bangso amei along Chinthong arat atum prekjam akesung kachetong aputhak Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan pinpur alo pajirdunlo. Pinpur alo along kedengpon an seta isi pen isi klemponpo. Bonta tovar lapen street light abang chiklo jonni jonthom angbong pen longponpo pusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM lamchak chipitekang. Halapu Malong Kisir ahavar setame CEM Doctor Tuliram Ronghang kahumri dam ahut Malong Kisir arat atum rong akeduk kesung alam aputhak chethansi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen paver block atovar lapen street light kejun alang rat a-fishery heihui prapjin pen longponpo. Lapen sarpimar atum han achili kenamji aphan sika lakh 1 atangka nanglopo pu lamchak chipitekangsi Malong Kisir arong asarpimar atum ning kangsam pen CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan prekjam inglong ahan sang menpo hen hen-ut heihui pidun rinti. Dongkamukam pen Vicky Bey lapen Ulukunchi pen Himari Rongphar, Karbi Anglong Live. Non ilitum Bahubali alangsun lang mai phan bar bom lagi.